Acompáñame a limpiar mi nevera que parecía una escena del crimen. Y es que estaba regado un líquido rojo que yo pensé que era sangre de un pollo que mi esposo bajó para descongelar. Y yo hasta me molesté con él diciéndole que si era que le costaba mucho colocarlo encima de un plato. Pero no era sangre, sino que mi niña se estaba comiendo un bambino rojo y no quiso más. Lo metió abajo en vez de meterlo al congelador y en un momentico se regó todo. Aquello daba asco. Mientras hacía esto, puse a ablandar unas caraotas antes de que se me fuera a ir la luz. Yo no entiendo cómo es que hay personas que dicen que qué fastidio, que qué aburrición, ni nada que hacer, y la casa pidiendo auxilio. Yo necesito su ayuda. Yo como que, hey, ya lavaste la ropa, por lo menos organizaste lo que tienes limpio, que eso pareció un nido de gallinas, ya lavaste las rayitas del piso que están más oscuras que cuarto de adolescente un domingo a mediodía. Bueno, en fin, yo no juzgo, solo saco mis conclusiones. Ya por aquí estaba terminando de limpiarla por dentro en compañía de mi guardaespaldas de las tinieblas, de mi pantera de bolsillo, de mi salencito guapo, así le decimos. Empecé a limpiarla por fuera y ahí sí tuve que desacomodarlo. Y por supuesto tenía que correr la nevera y limpiar eso por allá atrás que se pone como dimensión desconocida. Menos mal ella colabora y se deja mover. Y terminé colocándole lo que siempre dejo arriba. Y así quedó. Cuéntame, ¿tú también estás aburrida?